Tá mé gobann seo carhí seach míis buingim ansoltas. Ag breanúir daoine ága gaithla duine cant as Gaeilge an termar fád ní cloisiún do focail béarla. Tá muid aontainta sasta le gaithra go cáiste ionta go í seála ceann agus bhí scáfte ionta go gaithla comórtas go leir daoine tá gobar go Jóna Cumáid cáiste ealaíonn seála ceann tá glóir na dalta gobar an seo thug maréid ag David agus cáitiní Cochlan Cairlacht cóirla chun na ngáil agus glóir codí daoine eagrú tá glóir daltaíonn seo cáiste gobar dún tamútri tá gaithla daoine seo codí lingéir sa saona. An rud is fearlam faoin Oireachtas is an méid daoine a eicinn tú i caint i Gaeilge. Na daoine bhfuil aine go ar fud na tíre seo bhíon 10 uair sa bhliain agus theachta agus í ahan daine go bhfuil chéile agus níl rud a bhí cos leis tan atmosfér a ruas. Is bralam leart Gaeilge le Bhí Meon Eile agus dhéanamh Cairde nua. Ceandas na himachtaí is bharlam tá díospóir na Maflin. Can Oireachtas agus an chóra agus an céilóra and den filter atá going. Agus an bertsa, bhí sé ionach, bhí sé angrán or níró an rasta mé ar in mar sin riomh ma híal. An ceol, agus féigéis leis an ceol. Buaicphointí an Oireachtas ní hégar cosméile le go fóg. Barú, bhí sé ionach, so mé an tanna bhas. De bhúla daoine leis an grácéine an Gaeilge agus an cracha bhíon an. Tá méid súil go hallmhar leis an cCabaret cracha sin Bhí Meon Eile agus in an rud is mó a hahanlam. Máta mé cimíoh sa fiddle sínsir chuil me chéad sin bhí séisiúiste agus bhí me tíocha dámsa sin níos loitheh chuil me chéad sínsir sin freisin. Tá bheith happyos. Má chéad bhíonna sínsir in léana so chu bheith seach agus ní ársúil le dúise biche amach an seabach i gitarius. Bhí nervs ar me go túús siú sósach. An hééis sós na heas le ceol sa craig bin se bínéad Bhí an toimad. Tá an seoig an Chabaret crackáilte Oireachtas na Gaeilge agus an art bé cíle ar an stáite. Chunas mar a bhíon Oireachtas ar bhaintreamh Sean-Nós. Mór daoine ága teachtain na rud nach ró nar bhí nar hasí me se gáil beidir ní ró na mílte daoine ágan mar a taine sin go sin go rudínta speisialta tan sin mar célíonn sin gohfuil an rud a chléas agus gohfuil an rud glúine le teachtain tasaí a bheits a Gaeilge airta sí. Is muise pat sa dan mar gwarí rí harí tá an rád go deáir in man seo is alad harí a bheith an cercail crackáilte a dart.